Horasma dihamu amanginang sudi seksi lansia ni huriata HKBP Keramat Jati sonari tamulaima PHD seksi lansia di huriata sebelum tamulaya manginang tapaho madirita tabu mahundulata partang yang mahita di bagasan ruhat tadi. Amin. Tapuji matuhata sian buku ND nomor 14 ayat sada. Martang yang mahita damini di batana sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramo tia ka hati-hati dot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata amang inang tabukama bibelta asata jahatani Tuhan nagabe bahan PHDta di bagasan tikion iman na nenek sian buku Nehemia bindu sia mamuka maisian ayat onom 1 ayat 8. Tajahama manginang sonon mahatani Tuhan. Sasadahodo debata ale Jahoba nunga ditopaho langit ni langitan rap dohot sandok paranganna nang tano on rodi nasa na di atasna tolera laut rodi nasa isina laus hodo panguduhon saluhut nai jala sandok parangan dilangiti marsomba tuho. Hodo debata ale Jahoba nang mamilit si Abraham jala nang menugihon ibana ruar sian ur di Kasdim jala nunga di baiko guarna si Abraham jala nunga jupa ko rohana mar si hohot dia depan mi jala nunga mar padan hodohot ibana lehonon mutano ni halak Kanaani Heti, Amori, Peresi, Jebusi, Girgasi, marbasa-basahon tupinoparna, jalanunga di pasitong ho, aka bagalgami, ay nabonardo ho, ima sahatna. Amanginang turpuk di bagasan sadarion topikna ima, debatado sitopa, jala si pangolu saluhutna. Ima topik manang tema di Nehemia sia ayat onom 1 walu. Tabotodo panurirang Nehemia amanginang ima sada panurirang naringgas mangula ulaonna jala tutusi tutudo ibana martuhan bahkan unduk jala satia do ibana tu Jahoba dibata ala memang di roha do pikiran di Nehemia sebagai naposo ni dibata ibana alai kontok tong do jamot ibana mangula ulaonna molo tabereng profesi Nehemia selagi ibana songon sada panurirang nama kobasi ulauna songon na dipasak di bata tu ibana alia ternyata ibana ima halak naringgas bahkan didokon seorang kepercayaan Maraja Artasasta ahama ulauna di kerajaan si Raja Artasasta ima si tahu anggur ni Raja Artasasta ala memang songon halak kepercayaan do ibana mulai do ibana si tahu anggur ni raja berarti marite ibana do sian tangan ibana do boy minum anggur rajai di dalam arti kon di pareso ibana do jala memang ikon betul-betul do angguri manang inumani boy layak dilion tu raja
Nah, dan sembarangan jolma si songoni na mangulahoni ima halak na betul-betul dipercayakan jala betul-betul do pos roha raja arta sastra mangalehon ulani tu Nehemia. Alai sada sisi bangga do ibana sebagai jolma na dipercayahon. Ale satu sisi muse adong do songon namarsak rohana ala sebagai jolma ibana sagiala na porse ibana tiki di bege ibana ma adong sada pergumulan di huta Jerusalem ima na terjadi di tonga-tonga ni bangsona sada pakilana mace bagas doi di roha Nehemia ala memang di bege ibana bahwa Jerusalem manang bagas joro di Jerusalem selalu dalam terjadi goncangan godang karagam di persoalan bahkan boydodokon huria manang bagas joro di Jerusalem bahkan hona rubuh alani ragam ni persoalan-persoalan manang perporangan di si alai marhitei mangido ibana sin rohani Tuhan sampai ibana marpuaso amanginang asa boy diurupi di bata di sudi aka situasi konflik-konflik perporangan salutna unang be adong terjadi penindasan do ketimpangan kesenjangan sosial bahkan merubuhkan haporsion nasida ai boy do masuk di bagasan roha do pikirata molo rubuh molo rusak bagas juri mengganggu doi di tatanan ibadah bahkan haporsion ni sadana porsebe ikon boydo sipata terganggu ido membain arsa ni rohani si Jemia sampai marpuaso ibana mangido pangurupion dia dopan ni Tuhan asa ditanyon di bata alai berjuang do ibana mangaleon semangat mangaleon sadat poda manang tona tu halak Israel tiki asa totong jamot nasida de sehati sepikir semangat nasida makana totong di ibana tondi asa marhiras ni roha bangsoi semangat dungi di bain ibana muse aka soso-soso songon hata-hata lau pasadahon kesehatian di tonga-tonga luat Jerusalem do di tonga-tonga ni bangso Israel bahkan di pahehe sudia karuas nai asa olo nasida mangalehon saotik manang godang tupak nasida asa dipauli muse bagas joron di bata di huta Jerusalem boydo terjadi songonan di parsita di bagasan rohani Nehemia ternyata saud do na di parsita ibana bahkan ukap do rohani bangsoi sudi la mangaleon tupak na saotik manang godang di papungu mai dungi di pature nasida ma bagas joro na dong di huta Jerusalem saat tu sidung di pature nasida ala ni gogo semangat asa daon do sude akan as dalam arti hidup bergotong royong untuk membangun rumah ibadah Tuhan jala songon hita halak Kristen halak Batak karena dong do amanginang songon hata namandok tupak na do ratosna rim nitahido gogona bersatu kita teguh bercerai kita rubuh makana ido hata penyemangat sian haita halak Batak makana manandi dia pi halak Batak boydo di pajonjong bagasna boydo di pajonjong garejana manang di dia pi mangarato halak Batak songoni mau na ujui halak bangsa Israel manang tu dia pi nasida hobas manang lau manang tu dia nasida mangarato tong do di pajonjong di si bagasna dungi di pajonjong muse di nasida bagas joro dohot bagas nasida ngana nasida aima sada kesatuan doi molo denggan di pajonjong nasida bagas joro ni Tuhan denggan ma parngolo nasida si ganu pare songoni ma parsaron nasida antara nasida dohot di bata nang songoni secara horizontal dohot nasida na berkeluarga nah ternyata boydo saut sude na di bagasan rohan nasida untuk merayahon mamestahon mandok puji-pujian tu di bata ijombain di patu panasida ma di guari mai hari raya pondok daun manang hari pesta parlape-lapean artina mar pesta mana sida di si marlas ni roha mana sida di si manotor mana sida di si mandok moliate alan saut sudi aka nan hirim di bagasan roha nasida ima boy jonjong bagas joro di huta Jerusalem nah ima molo tabereng sada patujolo di bagasan trupukon songonima takas di Papua panurang Nehemia keberhasilan ibana sebagai halat na porsia na satia tu Tuhan aha pena dipangido dia do pani Tuhan molo dihabur juhon do molo satia do saya halusan di batado saluhutna akan apa dipangido
jala molo asa takasa manginang tabering majolo bibirta masing-masing natatiok sonari. Adong opat pesan marhite trupuk mulai sian ayat onom satu ayat sia. Molo tabering di bagian parjolo ima di ayat onom a. Takas do di dokon Nehemia di bagasan trupukon. Sasada hodo debata dalam arti debatana ni sombai bana ima debata na betul-betul sada debata. Dang adong 2, tolu, manang 5, manang 100. Ibana do debata Alpha and Omega, mengawali dan mengakhiri. Sasada hodo debata, ima konfesi pengakuan ni Nehemia tu adopan ni debata. Jadi on ma dia rahon sude jolma asa mengundukkan songon patik di simusa na patik na parjolo na marsuara songonon. Akulah Tuhan Alamu, jangan ada Allah lain di hadapanku. On ma patik na sin debata, jala ido dia dondohon si Nehemia asa unang nasida mardua rohan nasida na martuhani. Ale takasdo asa dia jarhon tu nasida bahwa molo halak namar somba tu adopan di debata. Molo dihabur jon ibana na porsi bantu Tuhan. Unang B olo marguru tu akka hagogo ni akka datu. Begu manang sumangot ni oppu. Manang sudi akka hagogo na dong di portibion. Ale marsomba hibul marohan hita ala Kristen. Marsomba tu debata marhite Yesus Kristus anakna ima Mesiasi na membuat tu hita haluang. Unang be hita manimbil tu siamun Tuhan birang ale betul-betul memfokus hita holan Yesus Kristus ido dalan nasasadaido dalan Tuhan ngoluan sogot ido tahapur siai. Jadi betul-betul dilarang do hita hala na Kristenon asa toktong mabiar tu begu manang marsomba tu sumangot niya ka opu doho porsia tu akka hagogo ni datu saluhutna. Tuhan sangat marah jika kita melakukan hal-hal praktek-praktek kepercayaan si songoni salah doi dia dopan ni Tuhan. Ale onma statement na si Nehemia sasada hodo debata nani somba nasida. Napaduahon amanginang di bagasan trupukon diondolhon si Nehemia do mandok bahwa debata na manopa sude pangisi ni portibion dakolan manopa ternyata di leon muse hanguluan. Dalam arti Tuhan itu adalah creatio et nihilo, menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Dakola menciptakan ibadah, dakola manopa ibadah. Ale diramuti dona sudena kan ditopa, dungi di liun parlinggoman muse. Diciptakan, dia menjaga dan memelihara. Songonima luar biasa nih holong di Tuhan ini. Dijagai, diramuti, memberikan kasih setia. Dakola ditopa songoni. Ternyata Tuhan itu betul-betul do mengatur menata sude asa dinggan sude akan itu paibana. Bahkan do ibana mangaradoti salutna. Bahkan di leon musi parlinggoman manang perlindungan asa ture dinggan unang adong akatahay ni sibolis menggugai bahkan meruntuhkan menghancurkan holong ni dibata maradopon jolma. Napatuluhon molo taberin di bagasan turpukon bibil taon ima na didok dison bahwa di pasu-pasu do Abraham. Di pasu-pasu do dakolan Abraham bahkan akapinopar na satu hitan waingon. Tarpasu-pasu do si Abraham sebagai jolma na porsia na satia maradopon debata. Bahkan ditiki disuruh ibana meninggal kasdim hutaha tubuanna hutani opuna artana disi sudema disi ale satia olo do si Abraham meninggal hon saluna dihuton hata ni Jehovah. Ima sada keputusan na betul-betul argado diadopan di bata satu keputusan statement prinsip dasar sebagai orang percaya ketika dia memilih Tuhan, Tuhan juga akan mempertimbangkan dan akan selalu memberikan berkat-berkat yang tidak berkesudahan bagi orang yang setia. Ima contohna si Abraham, makanya tadok alani oputta si Abraham gabitar pasu-pasu jala ido dia pihon di bata pasu-pasu tu si Abraham salah satunya pasu-pasu ho dohot akka pino parmu sogot satu godang lobisian rihit di topi ni lauti di pasu-pasu sude satu hitan waingon bahkan satu sundu akka poparata sogot di pasu-pasu di bata alani haporsiaw ni si Abraham. Jadi argado hita manginang ikon taingo doi berkat manang pasu-pasu nata jalo sonari i ala dang alani habur jota ale alani pada ni di batado itu si Abraham makana dapotan pasu-pasu jala martua mahita disi. Napa opaton na manginang didokon si Nehemia bahwa
debata dakolan manopa. Ternyata debata apa mangalion haluaon. Ya, dakolan manopa mangalion aka perlindungan, aka pemeliharaan. Ternyata Tuhan juga menyelemberikan keselamatan. Ya, haluaon godang ima di ayat sia. Ya, Tuhan memberikan debatado si palua do hidupkan si palua hita. Dia akan melepaskan, menyelamatkan kita, melepaskan kita dari dosa. Paluahon hita sinaka dosa, paluahon hita sinaka jia, di palua hita sinaka sibolis, dungi di leon tu hita haluan bolon, keselamatan selamanya. Ima haluaon godang, ima surgo hasonangan, tu akka na burjumar Tuhan, tu akka na posea, jala tu akka na toktong mangului hata ni debata. So kana tersurat di 2 Musa tolu ayat pitu 1 walu amanginang molota ja didok sokonon. Nunga taka suida pardangolan ni bangsokku, nunga hutangihon angguk-angguk nasida, ala ni umbahen tuat au paluahon nasida. Dalam arti Tuhan tidak pernah tidur ternyata. Tuhan selalu peduli akan kondisi umatnya. Ya, takola ni bana masu marhite panopan doragam niaka parlinggoman leon. Ala di bana do haluau jaminan keselamatan. Ido na perlu di hita amanginang. Ido na membain hita hehe semangat kita marlopolop tondita lo marsomba to dopani Tuhani. Mandok moliate hamu amanginang tu Tuhani. Dilion tu hamu gajang niur, dilion tu hamu hagogo hai pason. Nangpe rais dalan di ngoluon, nangpe godang ka pergumulan di bagasan ngolumuna sonari. Nangpe godang aka pemikiran aka tantangan, godang aka naponjok di bagasan rohamuna manginang. Mamikiri aka poparan muna, anak muna, boru muna, hela muna, parmain muna, satu sundut aka popu muna. Di boto di batado sudi bahkan mola mungkin adong namar sait na galepa matang muna. Di boto di batadoi ale ima Tuhan mandok bunga hubege hutangihon alai songonima Tuhan na burjuni roha mangalehon haluaon lao paulakon nasida asa mangulu nembaru nasida di bagasan Tuhan. Tuhan tidak pernah tidur, dia selalu stay, selalu melihat cermat dan selalu menjawab segala doa dan permohonan kita akajolma. Marhite turpuk PHD di bagasan sadarion amanginang. Tetap mahita semangat, tetap mahita marhiras ni roha, tetap mahita sada ni roha. Martanyak kita hibul rohata mamuji Tuhan. Tadok mamoliati ma Tuhan. Di leon kita gajeng nyumur, di leon tu kita hai pason, di leon tu kita hamoraon hagabeon na sangapon, di leon tu kita sudi martamba-tamba, boy kita tersenyum, boy kita mekel, boy kita mangan, boy kita minum, boy di leon Tuhan ni sudi nariko di kita. Dangalani gugot tai, dangalani burjut tai ya manginang, dangalani tigor kita, ale alani asi dot holong ni rohani di batado ternyata, idumbain maras ni roh kita di bagasan PHD ditiki hita manjakpon hata ni Tuhan. Di paingo do hita, tasomba maibana debatana soka, debatana badia, debata na manopa saluhudna, ibana do na tatuju, ibana do na tamulyakon manang tasomba tiur sudi dipatiur sudi akka parnguluatta. Marolopolok mahamu manginang, marlas ni roha mahamu di hatuan muna, unang marsak, unang gale, toktong margogo hamu mandalani ari-ari ngulumuna. Tuhan memberkati. Amin. Martanyang mahita. Maulia tema Tuhan hata nabadia na hujalohami di bagasan acara PHD seksi lansia di bagasan Tikyon. Marurat jalamar parbui mahatamon Tuhan di bagasan ngulunan. Boy ligabi bohal di pardalan ngulunan. Asa marlas di rohasi Tuhan Tuhan. Jala ikon satia dohami mar Tuhan. Ikon hodo sombon nami. Jala ikon hodo kami marhaporusan Tuhan. Asa sonang parngulun nami, sonang pakilan nami, sonang rohan nami, tondi nami saluhutna. Jala sudia kasomba nami, pangidon nami. Tuhodo Tuhan, ala hodo debata nami na sokal jalan nabadiai. Di pature hodo sudia Tuhan akan nariko dihani. Molo adong na marsaid dile kogogo do hamalumon. Naka ubat-ubat na siya ko Tuhan. Asa boy tumibu malim. Dia penhodo las ni roha dihami. Nang pegale pamatang nami, nang pegodang akka beban pikiran doa akka ni ulaon Tuhan. Alai di pasona kodo roha do pikiran nami.
asa hibul rohanami marsomba tua depanmu. Di pasu-pasu hodo Tuhan amanami nanami seksi lansia di hatuan nasidap nang pematuan nasida aleh di lekodo tu nasida semangat lo gogo boy nasida marende boy nasida mamuji kuarmu Tuhan boy nasida mangula Tuhan ape di ulan nasida asal ma tetap semangat nasida Tuhan nang songoni hatamima nagabe bohal di parngulan nasida asa margogo nasida Tuhan mengadopi ngulu nasida singa dup arif unang luas adong na manimbil unang luas adong na lilu unang luas Tuhan nasida tahuton manang ganggu rohan nasida Tuhan holson ni rohan nasida alai lehon mah hapor siaon na togu asa toktong nasida mangalon dirina tua depanmu asa hopa turehon akan narikot di nasida Tuhan asima roham tusu diaka na tua-tua nami seksi lansia asa marhiti hataon Tuhan boy na magabe las ni roha di nasida pasu-pasu sudah kapinopar na Tuhan manang di dia pe maringanan asa totong ko hadamion go las ni roha di nasida Tuhan Yesus urasi mahami sian akahurangan do akada dosa nami asalam tamahami di depanmu di bagasan Yesus Kristus martanyak kami Tuho amin amanginang purian itu hatta tapuji matu hatta sian bukende nomor 186 ayat sada tapapungu mapeliata. Tatangnya korma peliata tua dopa ni di bata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang hodo haruran ni saluhu silon lehon na denggan do nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masian na lermi tu hami plenami tuho. Sa jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalan ramoti. Asaw para se kami plenon patimbulon na rajonmu di tongotongan ni huriam dohot di portibion buhay maruhan nami maritihiti tondim asalamu tanda hami gudang ni silolon mitu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita di bagasan tangyang ale amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di banotongon songon di banua gijang lehon matu kami sadarin hanguluan siapari sesama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami togihon tu panguncunan palua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagogon rodia sangapon sa leleng nileleng na amin asini rohani tuata Yesus Kristus dot holong ni rohan di bata ama dohot pangaramotian sian tondi porbadia ma nama masu-masu hamu saluhutna. Amin. Songonima amanginang dihadita sadarion marlas di roha mahita Tuhan yang berkati.